Wb pab na, zaum no ces wb mus ua lais mus saib lub nyoob hoom tod xwb. Nyoob hoom loj loj tod, tod na, nyoob hoom ua tsov ua rog na. Saib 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 li no ces txog caij mus tsev ces mus xwb na. Koj pom lawv tuaj ua noj ua haus tej no, khib nyiab mas puv nkaus li no. Hnub no Vajtswv pab kawg tshav tsis kub. Nyob hoom haj yam pom tseeb xwb kuv xav. Ub, tshav iav mas ci ntsa iab xwb kuv lub qhov muag no na. Yog, ub, nyob hoom haib tiag. Kuv xav hais tias lwm hnub ces peb caij nyob hoom xwb peb tsis tas caij laus na. Caij cov nyob hoom me no mus ua hauj lwm lawm xwb ntshe tsis muaj chaw tsawv li os. Puas yog? Ho yog tsis ntawd ces lwm hnub peb mus nrog Vajtswv nyob ces peb tsis caij laus thiab tsis caij nyob hoom li os. Nyias muaj nyias tim yam. Ob, nyob hoom nrov nrov qhov twg los? Tsis tso huab tsis pom. Puag tim ub, puag tim qab ntug tim. Saib, ha, tsam no ces kuv muab tua ces kuv rov qab thaij pib qhov no pais na. Qhov no zoo nkauj tshaj plaws as. Thaij ib thaj duab no tso.